Pini a-video abangke ningduk meme lapen te ningvoi meme alam lo. Non ejong PGR VGR along le aphuthak ilitum kachesong asong japo asong japi atum sitamen areng ahu keso ahir ingtangrak ingtangrak ason dolo. Lasi neli labangso aphuthak neli kaningje dam kangtung alamthe abangke lapulo. Alang PGR VGR along le sitame tharle vek nangpo. Kopi pon ma pulote Bihari atum aphan kopi pusi tharle un-edet. Bihari atum aphan ke tharle un-e, ako pachu hala 5 kilo along Rongpangthir along ke eviction ke Karbi atum aphan eviction ke don ko-an lone si dak ke JCB pen sitame patong lalo. Hala anken keklem tangdet len ke kopi pusi PGR VGR along le along abangke non ta klem thekthedetlo. Karbi Anglong arat aphan kechobai system si non abangke dambomlo. Arni arni kechak tot ansi notice kepabon dam tar ansi apor kedambomlo abangke, bang akhei ante nangkangnek choi loklo. Thangta klem thekthe hahailo bang nangpu. Kopi apot ma lasi Karbi Anglong arlo along bang akhei nangkedo, edon donni vet atum si bang iphan Karbi akhei aphan ingnek choidet pute kosonlo. Nangtum sitame mathanon, lapen te neli kaningje damji alam abangke lapulo, itum di bang akhei along ilitum edon vet donni vet ahem chokimdun hop pensi bang along kedodunji pu kedodun thekji ma. Sitame Karbi Anglong along abangke itum, Karbi Anglong along ke itum bang ko-an lone nangkedodun sitame ili thang pasiksak ta ave, itum khei isi angbong kachinghon ateng si bang aphan ta kanghon pon kajinso pon do. Itum Karbi akhei aphan kelunei mate bang aphan kangjinso kethenei. Kopi pon ma pulote la pomo pen neli ningje-iklo mate di bang aphan kanghon pupo, kajinso pupo. Longle pek chompo, pado pado padopo, mo aphi ke aphansi plung rongpo. Non ta lason thakthaklo, la Kheroni along ta. Kecheng ahut ke ong-edet tahai, halaso ahut pen le pado longledet asonte, pine pu, non abangke itum laso kesung abang itum along, Karbi Anglong along vangvedetji pulo.